Bakundwa inshuti z'umusaraba, ndabaramukije gose mu izina rya Yesu Kristo. Muriko murasangira ijambo ry'Imana n'umwungere Benjamin Shimirimana asanzwe arongoye ishingiro rya Gize Vivante mu Busoro. Ndabaye ikaze muri kino kiganiro ubushobozi bwa Kristo twama gishikirizwa kuri televiziyo Heritage. Uyu munsi turagiye gusangira amajambo y'Imana nkuko nari maze iminsi kandi ndiko ndabivuga kubijanye n'ubushobozi buri mu masengesho yo kwisonzesha. Reka rero munyemerere dusome igitabo cyo bavugishwa n'Imana Yesaya igice 58 umurongo wa mbere turashikana ku murongo wa 14. Ijambo riravuga ngo, semerera cyane woye kwigarura, rangurura ijwi ryawe ry'inzamba, ubarira abantu banje ibicumuro vyabo n'inzu ya Yakobo ivyaha vyabo. Mugabo bandondera uko bukeye, banezererwa kumenya inzira zanje. Nk'ihanga ryakora ivyo kugoroka, ntirireke ivyagezwe vy'Imana yabo, niko bansaba ivyagezwe vyo kugoroka, bakanezererwa kwegera Imana. Barabaza bati, mbega igituma twisonzesha nturuhe ubibona ni kuki? Igituma twibabaza nawe ukavyirengagiza ni kuki? Erega mbiterwa nuko ku munsi wanyu kwisonzesha mupfa kwikorera ivyanyu, mugakoresha nabi abakozi banyu bose. Raba ico mwisonzeshereza n'amahane n'imitongano no gukubitana ibipfunsi vyo kugiranira nabi. Erega ukwisonzesha kwanyu ko muri iyi misi siko kotuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru. None ukwisonzesha nshima mugira ngo komeze gutyo? Mugira ngo n'umunsi wo kwibabarizamwo no kujondamika umutwe nk'urufunzo no kwisasira amagunira n'umunyoto? Mbega ivyo nivyo mwita kwisonzesha? N'umunsi jewe Uhoraho nezerererwa. 6. Mbega uko siko kwisonzesha shima? So kubohora abantu ingoyi zo kugiranira nabi, no guhamburura imigozi abatwaza igitugu, no kurekura imbahazwa ngo zidegemvye, mukavuna ivyo gutwaza igitugu vyose. Mbega so gutanga ivyo kurya vyawe ukagaburira abashonje, ukazana aboro birukanywe ukabashira mu nzu yawe. Amagara yawe ukayashira mu nzu yawe. Wabona ugenda gusa ukamwambika, ntiwirengagize mwene wanyu. Maze rero umuco wawe uzocu utambika nk'umutwenzi, amagara yawe asubire atotahari vuba. Ukugoroka kwawe kuzokuja imbere, kandi ubwiza bwanje buzoba ukwimirije. Maze niwatabaza, jewe Uhoraho nzokwitaba. Niwatakamba, nzovuga ndi hano. Niwakura gutwaza igitugu hagati muri wewe, no gutungira abandi urutoki n'ibiyago bibi, ugahebera umushonji ivyo wari kurya, ugahaza impazwa, umuco wawe uzorasira mu mwiza, kandi umwiza wawe uzohinduka nko ku murango w'amashoka. Kandi je Uhoraho nzokwama nkurongora, nzohaza ubugingo bwawe mu gihe cy'igigatwa, nguhe no kunonoka mu magufa yawe, kandi uzomera nk'indimiro ikigwe mu muzi, kandi uzoba nk'isoko y'amazi idakama. Kandi ahari imisaka kera hazosubira kubakwa, bazokubaka ku matanguriro yariho mu bindi bihe. Kandi uzokwitwa uwica ibirengero, nusibura inzira zija mu ngo. Niwakura ikirenge cawe ngo ntukandagire isabato, ukareka gukora ivyo wigombeye ku munsi wanje wera, ariko ukita isabato umunsi w'umunezero, mbere umunsi wanje wera ukawita uw'icubahiro, ukawubaha. Ntukore ivyo ugomba ubwawe, ntiwironderere gukora ivyawe, ntiwirigwe mu bijandijandi vy'ubusa. Nuko uzonezererwa jewe Uhoraho, nanje nzoguha kugenda ujandagira ku mpinga z'imisozi yo mu gihugu, kandi nzogutungisha ishamvu ya sogokuruza Yakobo
kuko akanwa kanje jewe Uhoraho ariko kabivuze. Imana ihabwa icubahiro cyane. Bakundwa inshuti z'umusaraba, dusomye amajambo menshi, imirongo 14 irimwo amajambo akomeye kandi ahambaye, kandi aya majambo harimwo ibice bitatu. Harimo igice ca mbere kigaragaza amasengesho yo kwisonzesha Imana idashima. Igice ca kabiri ni amasengesho yo kwisonzesha Imana ishima. Igice ca gatatu ni inyishu canke resulta iva mu masengesho Imana ishima. Imana idufashe cyane rwose. Ndagiye rero guhagarara ku ijambo rivuga ngo amasengesho yo kwisonzesha arabohora. Muri bwa bushobozi buri mu masengesho yo kwisonzesha harimo kubohoka. Ni naco gituma Yesu bwiwe yavuze ngo benijya ntikugwamo n'ikindi atari gusenga no kwisonzesha. Bishoboka gusenga, urashobora gusenga kandi ni vyiza, mugabo hari ubundi bushobozi buri mu gusenga ko kwisonzesha. Kandi uko gusenga ko kwisonzesha rero harimwo kubohoka, harimwo kubohora. Hariho ubuzima bwawe, mu buzima bwawe hari ibintu uzobohoka ko ariko ufashe umwanya wo gusenga no kwisonzesha. Hari imitwaro itandukanye kugira ngo ushobore kubona inyishu, bigusaba gusenga no kwisonzesha ukiyiriza. Hariho urugezo uzoshikako rwo kugendana n'Imana, rwo guhishurirwa amabanga, rwo kumva ijwi y'Imana, kubera ufashe umwanya wo kubabaza umubiri wawe kugira ngo unezereze impwemu yawe y'Imana iri muri wewe, kugira ngo biguhe ushobora gushika ku yindi ntambuko no ku rundi rugezo, kugira ngo ushobore mu buzima bwawe yaba ari amaproje uri kurategura mugabo ugasanga ariko arahura n'intambamyi zitandukanye, kugira ngo izo proje zishobore kuavansa bigende neza, biragusaba gufata amasengesho yo kwisonzesha yo kubohora proje yawe. Iyo urugo rwawe bitariko biragenda neza, ukabona yuko mubakanye mutariko murahuza, ukabona ibintu mugabo utabona neza ibyo ari byo, mugabo ukabona ko atamahoro atamumvikana uri mu rugo, fata umwanya gusenga no kwisonzesha, bizobohora urugo rwawe. Iyo abana ubona hari ibintu bitariko biragenda neza, ukabona neza yuko barimo ibintu mugabo ndashobora gutahura, fata umwanya gusenga no kwisonzesha, abana bawe bazobohoka. Iyo mwishengero ubona bitariko biragenda neza, uwukomye wese ukabona impwemu y'ubugararije, impwemu y'ubwibone, impwemu y'isaku, impwemu y'ivyaha biriko birakorakoga mu buryo butandukanye, kandi ukabona umenga hari impwemu yuko ivyo vyaha bitokogwako ahubwo ari kubireka bikabandanya, menya neza ko amarembo y'ikuzimu yahaguruka ishengero. Fata umwanya wo gusenga no kwisonzesha, birabohora ishengero, birabohora ubwoko bw'Imana, maze bigatuma ibintu bigenda neza. Haleluya. Mwene data, hari abantu benshi iyo bageze muri ibi bihe bigoye hagufata amasengesho yo kwisonzesha, barondera abashobora kubafatira ayo mafungo. Ariko nagenda kubwire ivyo nta bitandukaniye no kuraguza, ivyo nta bitandukaniye no kuja ku bapfumu, kuko biradusaba nkuko twabibonye umukristo wese, umuntu wese ari mu rugendo aja mu ijuru, umuntu wese yamaze gutera ibitugu isi maze akaramiriza, ategerezwa kumenya ibanga ryo gusenga no kwisonzesha, maze bigatuma ubwiwe abohoka, bigatuma abohora umuryango, bigatuma abohora ivy'akazi kiwe, bigatuma ibintu bitandukanye Satani yagiye azibira, abarozi bagiye bazibira mu buryo butandukanye, bishobora kuguruka biciye mu masengesho yo kwisonzesha. Rero bakundwa nshuti z'umusaraba, reka rero ninjire muri aya majambo ko twavyumvise, ndabibutse kandi yuko ukwisonzesha cyangwa amasengesho yo kwisonzesha n'amasengesho yo kwibabaza. Rero imbere yo kwibabaza, banza wisuzume, banza wimenye, banza umenye iki jambo ry'Imana rikubwira, mbega nayahe masengesho Imana ikunda, nayahe masengesho Imana yanka, nayahe masengesho Imana ishima, nayahe masengesho Imana yanka. Kubera abantu benshi bibaza gusenga, kandi abantu benshi barasenga ariko ntibishurwa. Abantu benshi barafata amafungo yo kwisonzesha, bakisonzesha ndetse ugasanga bageze ku rugero rurerure, ariko ugasanga ugwango, inzigo, ibitutsi, kugiranira nabi, ishari,
n'ibindi bitandukanye byose bibuzuyemo, ndetse ugasanga ubuzima bwabo ntibuhinduka, kandi nubwo bisonzesha igihe kirekire ariko ntabwo babona inyishu y'ibyo bisonzeshereje. None ni kubera iki? Erega n'Abisirayeli nabo vyarabashikiye. Ikibazo nuko baba babikoze ukutariko. Rero uko tugiye kuraba biraza kukwereka nawe amasengesho warasenze. Hari n'igihe abantu bavuga ngo Imana jewe niyumva amasengesho yanje. Imana irumva amasengesho y'abera, ariko bivana n'ingene uruko urasenga, bivana n'ingene uruko uravyifatamwo. Ijambo ry'Imana ryatubwira murongo wa mbere ngo semerera ubwira ubwoko bwanje ibyaha vyabo n'ibicumuro vyabo. Rero ikintu ca mbere n'ukuntu umuntu atabanza kwitahura ngo amenye ibicumuro vyiwe, amenye n'ivyaha vyiwe, maze atangure kwezwa no mu gusaba imbabazi no kwatura ivyagiye bimugora, kugira ngo bitume ashobora kuba uwera nk'uko wamuhamagaye nawe ari uwera. Yohana aravuga ijambo rikomeye ngo kuko tumusiga kw'ivyo dukwiye kuba bera nk'uko nawe ari uwera. Igihe cyose rero kuko Imana tuyiziga ko vyose, ubuzima bwacu n'ubutabarwa tubuziga kuworaho, biradusaba imbere yuko tumwegera tubanze twitunganye, imbere yuko tuvugana tubanze twitunganye, tuve mu buhumane bw'uburyo bwose butandukanye. Ivyo nivyo bishobora kuba intsinzi ku muntu ariko arasenga yisonzesha. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo bahebe ibicumuro. Ndagomba kuvuga gato hagati y'ibicumuro hamwe n'ivyaha. Ibicumuro biragaragara neza ni bibi dukora bikomotse muri kamere zacu. Muri kamere yawe umenye ko ataciza kiriyo. Muri kamere yawe kenshi turavuga ngo uko nikomeze, ego irevure nikomeze, ariko muri iyo kamere y'umuntu wese nta ciza kirimo. Naco gituma umukristo wese ategerezwa kuvuka ubwa kabiri, akavyagwa na mpwemu, kugira ngo apare nuko yavyawe n'amaraso afise akavukana kamere y'icaha, maze yakire avuka ubwa kabiri, avyagwe na mpwemu, yakire impwemu y'Imana muri we, kamere y'Imana muri we ituma itsindagira icinyiza kamere y'icaha yavukanye mu buryo bw'amaraso, maze bitume agende atagenda nk'uko agomba, ariko agenda uko Imana igomba ko agenda. Ugiye gusoma mu Baroma igice c'indwi umurongo wa 19 n'umurongo wa 19-21, maze Pawulo avuga amajambo akomeye, ariko arerekana kubijanye na kamere y'umuntu ngo kuko iciza ngomba atari co nkora, ariko ikibi ntagomba akaba ari co nkora. Ariko ko nkora ico ntagomba, si jewe ntigikora, ariko n'icaha kimbamwo. Niko mbona ikingera yuko ngomba gukora iciza, ikibi kikabana naje. Yariko arerekana neza hari ubuzima umuntu abamwo, ugasanga wavuze nabi, wiyumviriye nabi, wagize agashari, wagize inzigo, ukumva umenga wotukana bivanye n'umuntu agushavuje, ibintu mwe n'ivyo bitandukanye. Ni ikintu cyose rero umuntu akora atateguye, mugabo akacisangamwo, agasanga yavuze nabi, agasanga yavuze amajambo atari meza, agasanga yiyumvira mu buryo bwose butandukanye, kubera nk'uko yabivuze, ugasanga uragomba gukora iciza, mugabo ikibi utagomba ugasanga cyakwitanza imbere bikomotse kuri ya kamere. Rero iyo twitahuye biraduha gushobora kwegera Imana muri vya bindi vyose, tukumva yuko dushobora kuba beza kubw'amaraso ya Kristo, ariko bwacu muri kamere yacu ataciza kiriyo. Hanyuma kandi aravuga ngo nuko rero semerera n'ijwi rirenga ubwire ubwoko bwanje ivyaha vyabo, kugira bihane, kugira bezwe bavavanure navyo, kuko igidutandukanya n'Imana ni icaha. Mu gihe cyose icaha rero kiri kunganje, mu gihe icaha gifashe ibisanzwe, ivyo bituma amasengesho nawe usenga, nawe ukibabaza, nukitundura ukajondamika izo si, nawe ugerageza uburyo bwose ntusubire gufungura, nawe ugerageza uburyo bwose ukambara amagunira, ariko utaratahura iri banga ryo gukuraho ibicumuro n'ivyaha, mu kumva ko umutima wawe ukeneye imbabazi z'Imana, ntawe bishobora gushika.
ijambo ry'Imana riravuga neza hariya mu Baheburayo 12:1 ngo nuko natwe ko dukikujwe n'igipfungu c'ivyabona kingana gityo twiyambure ibituremera vyose n'icyaha gikunda kutwizingira kuvuba dusiganigwe ivyo twashizwe imbere twihanganye. Imana idufashe cyane gose. Hano umwanditsi w'Abaheburayo ariko aratwereka ingene dukwiye kumenya ubuzima tubamo, kuko hari igihe abantu bibaza yuko icyaha gikozwe mu ibanga hanyuma nikimenyekane hanze kwica atari icyaha. Ariko nagenda kubwire, inyuma yuko abantu bakubona hari igipfungu cy'ivyabona kinini kidukikuje. Nico gituma mubona ni Zekariya umuherezi mukuru aho yashobora kugenda kugira ngo ashobore guhereza, kubera hari igipfungu cy'ivyabona kidukikuje vyatumye Satani aza kumurega yuko atabereye. Biragaragara ivyamwanduje vyabaye mu ibanga, ariko ntivyabujije yuko Satani amwagiriza. Ugiye kuraba Mose igihe yashobora kwica wa munyegiputa, hanyuma yije kumwica asanze ariko arahahaza umuheburayo w'iwabo, aca afata umusenyi arimba amuhambayo aranyegeza, biba ibintu kabisa atawundi muntu azobimenya. Ariko reka ndakubwire ntivyabuze gutamenyekana. Ngo ikindi gihe ariko asanga abaheburayo babi bariko barajyana bashwana, abaja hagati arababaza igituma bariko barajyana ari bamwe, basangiye ihanga, basangiye umuhamagaro ari ubwoko bw'Imana. Maze bavuga ati ugomba kungira nkuko wagize wa munyegiputa. Acaramenya ngo byaramenyekanye. Rero bigaragara neza yari yabigize yibazwa ni mwibanga, mugabo hari igipfungu cy'ivyabona bitandukanye vyatuma bimwagiriza. Rero naguma kuvuga hano ingene umwanditsi nawe yavuze ijambo rikomeye. Menya neza yuko uko bikora ivyaha mwibanga, ariko hari vyabona vy'igipfungu bikwagiriza. Naco gituma rero ni wazi imbere y'Imana utabanje kwitunganya, biratuma amasengesho atishugwa, kuko ijisho ry'Imana ntirinyegezwa, ijisho ry'Imana ribona vyose. Nico gituma mubona na Dawidi igihe yashobora kugenda gusambana nujya mugore, maze akabona muka Uriya, yabonye yuko abikoze mu ibanga kandi birangiriye ngaho. Mugabo ko tukikujwe n'ivyabona vy'igipfungu, imwisi y'impemu vyaramenyekanye, ivyo ndavyo Imana nayo kandi irabibona. Muri ico gihe rero vyamusabye yuko yihana, kuko yibaza yuko vyabaye mu ibanga ryiwe nujya mugore atawundi numwe yarabizi, ariko tumye agira ikibazo. Ugiye kuraba Akani Imana yarabujije ngo ntihagire umuntu umwe asotora mu byagizwe inyego y'Uhoraho, ariko muri we agira ibanga, arabizana abishikana mu nzu, arahamba, aranyegeza, ashirako n'ihema, yibaza yuko ibintu bibaye ibanga ryiwe, ariko kubwo kutiyanica haciwe vyamuzaniye ingaruka mbi cyane. Nico gituma nagenda kubwire wewe, nimba wiba, nimba usambana, nimba wica, mugabo byose ukabikora mu ibanga ry'uburyo butandukanye, icyaha cyose ubamwo, mugabo ukabona kumengura umunyabwenge ufise ubuhinga bukomeye aho bitazomenyekana, ariko nagenda kubwire bishobora kukubera intambamye y'amasengesho yo kwisonzesha mu biyekana kuri mu vyago cyangwa uri mu ngorane. Igikomeye rero no kuvyatura no kuvyihana, ukamenya neza kukikujwe n'igipfungu cy'ivyabona, nubwo atawundi muntu yabibonye, ariko Imana yo mujwe yarabibonye, kandi ivyabona vyose vyo mwisi y'imhemu vyarabibonye. Biraza kukwagiriza rero, kandi biratuma amasengesho yawe adashobora kwishugwa. Imana idufashe cyane gose. Ndizera neza rero ko turiko turagerageza kutahura impamvu ituma amasengesho atishugwa, kandi wasenga warufise umwete wo gusenga, bakubwira icumba hariya niyo ubugiye, amasengesho hariya niyo ubugiye, hariya niyo ubugiye, imisozi urayimara ugenda, ibindi bihugu ugenda ku misozi ugenda gusenga, ariko nakubwire uko worondera Imana n'umwete wose wo kwibabaza mu buryo butandukanye, ariko udatawe iryo banga ryo kubanza kwihana ibicumuro n'ivyaha na kaga, ntushobora kwishugwa ekabanamba, kandi ivyo bidakuweho ntushobora kubona ukugira neza kw'Imana. Rero hariho n'ibindi
hariho n'ibindi bituma bisibira amasengesho. Ubwa mbere mu majambo twumvise kuva hajya Yesaya gice 58 kuva kuri ujya murongo wa mbere gushika kuri 5, hariho kudaha agaciro umwanya wo gusenga no kwisonzesha, ukirirwa uriruka nturonke umwanya wo kwegera Imana utuje. Rero ibyo bavyita kuruhira ubusa, ugasanga wafashe amafungo mugabo umunsi wose uraheze wiruka utashe muhira warushe wahwereye, hanyuma washika ugaca wiryamira. No kubabaza umubiri vy'ubusa, kandi birababaza Imana, kandi biratuma utishugwa. Kuko igituma umuntu afata umwanya w'amasengesho yo kwisonzesha aba ari umwanya wo kwegera Imana. Urarondera umwanya nubwo buri bikorwa byinshi, niburi buri amasaha 3 yo kwegera Imana no kuvugana n'Imana. Mu gihe ivyo rero bitabaye no kuvuga urukurarusha umubiri wawe ubusa no kuruhira ubusa, ariko kandi ntiwahaye agaciro amasengesho yo kwisonzesha. Ikindi kintu kandi gituma amasengesho adashobora kwishugwa no gukoresha nabi abakozi, ukabaturubika, gutukana, kugira uburake no kugwana. Kenshi iyo umuntu ari mu masengesho, iyo amanutse umusozi avuye mu masengesho, arakunda guhura n'ibimubabaza. Ushobora gusanga mu muryango ibintu babikoze nabi, ushobora gusanga ku kazi ibintu babikoze nabi, kumbe n'abadayimoni kugira ngo bice bituma uburake buza. Iyo uburake buje rero bituma ibintu byose vyononekara. Ushobora ugasanga uyo mwanya ntabugwa neza buri muri wewe, abakozi uva mu masengesho baturubika kugira gute, ukibagira ko gurimo. None bigatuma rero Imana yitegereje ikara mutima wawe, ikarabaga guturubika abakozi, ugutukana, kugira uburake, kugwana n'ibindi bitandukanye biri muri wewe, bigatuma amasengesho atishugwa nubwo wagerageje kugira umwete wo kwibabaza n'ibindi bitandukanye. Hari n'abandi baje mu masengesho babeshe, ugasanga bohewe mu kinyoma, aguma abesha, ivyo bigatuma atishugwa. Hanyuma kandi gukebana, gutongana, gukubitana ibipfunsi, ugasanga kudahuza, ugasanga abantu umuntu yifuriza uwundi ibibi, ugasanga muri wewe nta vyiza wifuriza ku bandi, unezerererwa no kumva ivyago vyabaye ku bandi, umutima mubi, inzigo. Iyo rero uriko urasengana ibintu mwe nivyo, ubuzima bwawe udashobora guhinduka utanezererwa ibintu ku bandi, udahezagira abandi, ugendana amashari. Ivyo navyo nyene biratuma amashengesho yawe atemegwa cyangwa ashimwe n'Imana. Reka rero munyemerere mu mwanya dusigaranye mvuge ukwisonzesha Imana ishima. Duhere kujya murongo wa 6 mu gisomwa twasomye tukamanuka hepfo, haravuga neza ucambere no kwiyambura ivyatubabaje, ivyadukomerekeje, abaduhohoteye, abaduhemukiye. Kenshi uzosanga abantu bivanye n'ubuzima bagendaho navyo n'intambara twe naduhura nazo, ugasanga umuntu yara arafise bamukomerekeje, abamuvuze nabi, abamuremantanirije ibintu bitandukanye, akama bivuga nkaho bizuru rwango n'ishari n'inzigo. Ugasanga rero kwidoga kugira gute, uko bivuga niko bigenda wiboha. Ariko hari uburyo bwo gushinga intahe atari kwidoga, aho ushaka kuvuga ati narigeze gufasha umuntu arampemukira, anshikanaho ntagishoboye ikintu na kimwe, ariko Imana nakore ko ntakoreye umuntu irazira haba irantabara. Ibyo umwasi wanje yifuza ivyo nashitseko, nabonye kugira neza ku Imana, atahubwo ndashima kuko guhemukirwa kwa naka ca gukomerezwa na naka vyashikanye ku rundi rugezo. Iyo ni ntahe ifasha abandi. Rero hamwe n'ivyo kugira ngo ugire iyo ntahe no kubugeze ku rugezo rwo kubohoka, kwiyambura ikintu cyose cyakubabaje, ibikomere by'uburyo butandukanye. Ugasanga ati yo hari umuntu nafashije angirira nabi, nta muntu nosubira gufasha. Nukuvuga yuko uri kuriboha, ariko kumenya ngo hari umuntu nafashije aranyishura nabi cyangirira nabi, ariko inyuma yo kugirirwa nabi nabonye kugira neza ku Imana, biguha umutima gusubira kubandanya gufasha n'abandi. Ivyo rero kiri mu kintu ca mbere gituma amasengesho yawe yo kwisonzesha mu vyago urukuracamwe n'ingorane urukuracamwe, nawe ugomba ku Imana gushikana ubona kugira neza ku Imana.
umurongo w'indwi harabandanya kutubwira neza mu bintu Imana ishima amasengesho yo kwisonzesha harimo kugaburira abashonje, hariho gutanga indaro, hariho kwambika abagenda gusa, hariho gukora iciza cyose ushoboye. Ibyo byose rero uriko urabikora hanyuma ugafata amasengesho yo kwisonzesha, bituma bihezagira Imana, bituma bikora ku mutima w'Imana, Imana ikitegura kukubera inyishu. Rero ku murongo w'umunani gushika ku murongo wa 14 nongiye kuvuga ibijanye n'inyishu y'amasengesho yo kwisonzesha Imana ishima. Nta masengesho Imana ishima atishugwa, yose kusenze vyoteba vyonyaruka, ariko umenye ko Imana yacu ni Imana yishura amasengesho kwisonzesha, hakaba kubohoka, hakaba kwidegembya, imisozi yari imbere yawe igasambuka mu izina rya Yesu Kristo, ukabona kugira neza kw'Imana hamwe no kwizera kwawe, hamwe no kwizera ko byose bishobokera uwizeye. Nagenda kubwire ngo hari inyishu y'amasengesho. Ngiye kuvuga rero ibintu indwi bigaragara kuva ku murongo w'umunani gushika ku murongo wa 14 bigaragaza ingene Imana igenda yishura, na cane cane mu kubaha Imana. Vy'ukuri muri ibi bihe turimo hari igihe abantu baza no mu rusengero igenda kugira ngo itunganye umuntu neza, abigikoresho gishitse. Naco gituma rero Imana irababazwa n'abantu baza gusenga, hagera mu ijambo ry'Imana bakaba bigiriye, cyo ugasanga hagera gusenga akaba afise urubanza, hakwimva ati mbanze ngene senge, akabona urubanza rwiwe. Igihe cyose uzobona ibintu ari urubanza canke umuntu ukamuha agaciro kurusha kuruhukira muri Yesu, ivyo ubukengera isabato kandi bituma utabironkera umugisha. Umva rero ibintu ndwi Imana yishura mu masengesho kwisonzesha Imana ishima. Icambere, ivyo wasengeye urabibona. Ibyo wasengeye urabibona mu gihe cyo hafi canke cakure uko Imana ibigomba, ariko no mu gihe vyo fata umwanya uronka amavuta yo kugushoboza gushobora kurindira inyishu yawe. Ica kabiri, uhabwa amavuta mashasha. Mu gusenga amasengesho yo kwisonzesha Imana ishima uraronka amavuta mashasha. Hari ubwiza bw'Imana buba kuri wewe, hari ubundi buzima wakira, hari izindi nkomezi z'impwemu wakira kugira ngo impwemu y'Imana ibandanye kuba muri wewe, ubandanye gukora nk'utari bwakore. Ica gatatu, uronka guhishurirwa n'Imana. Iyo uri kuragira amasengesho kwisonzesha Imana ishima, Imana iraguha guhishurirwa, iravugana nawe, urumva ijwi ry'Imana, ugahishuka mu vy'amabanga ivyari bihishijwe, ugashobora kubibona. Naco gituma yabwiye Yeremiya ngo mpamagara naje ndakwitaba, ndakwereka ivyikinze ivy'amaso yawe atari bwabone. Hari ivyikinze rero mu masengesho kwisonzesha Imana ishima duhishurirwa. Ica kane ni muhemu yera agushoboza ibyo utoshoboye. Kenshi urashobora kuba mu bigeragezo ukumva kabisa ko kwihebura, ukumva kuremvye, ukumva yuko atari inkomezi z'Imana bidakunda. Iyo ufase amasengesho kwisonzesha ukayasenga nk'uko Imana ibishima ngo twabibonye, ivyo bituma muhemu yera agushoboza kwihanganira ibyo utokwihanganiye. Nta handi turonka kwihangana, nta handi turonka kuramiriza, ni mu gihe cyose dufasha amasengesho kwisonzesha mu gihe dusa n'abaremerewe. Yeriya yaratabawe cyane igihe yari yumvise amakuru amuca intege ya Yezebeli. Ivyo vyatumye adafungura abangawo, maze asa n'uwacitse intege ndetse yisabira no gupfa. Vyaramushoboje rero ushobora kongwegwa intege zo kwihangana no kuramiriza. Hanyuma ica gatanu nuko amasengesho yo kwisonzesha arahindura ibihe. Urashobora kuba mu bihe by'ubugaragwa, wafata amasengesho yo kwisonzesha Imana ishima ukayavamwo, Imana iguhinduriye ibihe. Ica gatandatu nuko amasengesho yo kwisonzesha Imana ishima arahindura izina, ugasanga ibyo wavyarononekaye abantu baraguhaye amazina atandukanye y'imibabaro bivanye n'ivyo urukuracamwo, bivanye n'ingorane urukuracamwo, bivanye na kahise kawe. Ariko wafata amasengesho yo kwisonzesha Imana ikaguhindurira izina, ibintu bikagenda neza. Naco gituma mwene data, nawe niwagira ibi bihe vyiza byo gusenga no kwisonzesha, uzobona Imana iguhindurira izina. Nubwo hari amazina atandukanye anayitwa ingumba, muga mu kwisonzesha kwiwe akanka kujya kandi zariho ziryoshe, akibabaza kiririra Imana, Imana yamuhinduriye izina, abo umuvyeyi nawe aravyara. Naco gituma nawe rero bigutera intege kandi
guhindurirwe gukunda amasengesho kwisonzesha bizagushoboza kuramiriza neza no guhindurirwa izina. Icyanyuma arico cindwi ngiye kurangiriza ko nuko amasengesho kwisonzesha Imana ishima atuma ugendera mu nsinzi mu gihe c'intambara. Ntubu kibona imisozi ariko ubona inyuma y'imisozi. Maze ijambo rirambwira neza ngo ewe Zerubabeli, naho uriki wa musozi uri imbere ya Zerubabeli, ngo uzotsindirwa imbere yiwe hacike nk'ikiyaya kubw'ubushobozi bwa mpemu yera. Ngo kusubwa inkomezi za Zerubabeli zizotuma zikora ivyo, ariko ni inkomezi z'Imana. Izo nkomezi z'Imana tuzironka muri amasengesho kwisonzesha Imana ishima. Mwene data wari kurangurikirana muri kino cigwa nariko ndatanga kijanye n'amasengesho kwisonzesha ingene abohora. Ndagushimiye kuko ari ibintu bikomeye cyane kandi bihambaye. Nagomba ngo dusenga n'umwanya muto Imana igushoboze kwakira buno buzima, kwakira impemu yo gusenga ivyawe bizobohoka, uzobona kugira neza kw'Imana. Dusenga Imana. Mwami Yesu uri hejuru y'amajuru, ndagushimiye kuri uyu muntu wese twako turasangira amajambo nkuko mwami wavugishwa nawe. Mwami yanje Yesaya yavugishijwe kuva igice 58 ujya mu rumasho 14. Reka uyu muntu wese ari kurankurikirana umwongera ubuzima, amenye ivyo wanka bituma amasengesho atemegwa, maze avavanure navyo, amenye n'ivyo ukunda abari ivyo akora, maze yibonere inyishu y'amasengesho kwisonzesha kwiwe. Birashoboka mwami hari uwabibaye mu gihe kirekire ntiyigeze abona resulta, ariko kubwiza ino nyigisho n'ijambo ryawe reka uhindure ubuzima bwiwe abone gutabagwa no kurindwa. Urakoze mwami kubikoze, ndabigushimiye kuri uyu muntu wese. Ndamuhezagiye umumugisha, umukomeze, umuyimpemu yo kuramiriza kandi akunde gusenga no kwisonzesha, bimushoboze kuramiriza no kwakira imbaraga. Kandi imigisha n'izi nyishu indwi zose mwami zasezeranywe muri kino jambo amushike ko yose, ni mu izina Yesu Kristo, amen. Ndagushimiye mwe data wari kurasangira naje ijambo. Umugisha w'Imana ubane nawe. Mwari kumwe n'umwungere Benjamin Shimirimana, mwarahezagiwe.